Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no ces yuav txog caij kawm ntawv na, yuav txog caij kawm ntawv ces coj me nyuam yaus tuaj cuv npe na, neeg coob tiag tiag na. Hnub no mas tseem hnub tsawg xwb, twb yog, chim no twb yog uas 9 moos lawm tab sis mas cuv npe tsis txawj tag na. Peb lub zos no mas neeg coob tiag tiag tab sis hnub no yog thawj thawj hnub lawv tuaj sau npe kawm ntawv na. Ces neeg kuj tuaj sib tos li no twb tseem tsis tau tas li na, tseem zaum tsheej pawg tsheej pawg. Me nyuam yaus coob dhau lawm, tej tsev ces muaj txog plaub tsib leeg me nyuam kawm ntawv ces sau ib tug tag los tseem tau sau ib tug, ces tseem nrhiav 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 chaw sau npe thiab. Tom no na, ntawm no yog hias pab thoom hauv peb lub zos no na, nyob thoob Nas Mis na. Yog mas thiaj txawj coob, hnub no mas tseem hnub tsawg na, tag kis nag kis tshuav peb hnub ntxiv tseem yog hnub coob tshaj no thiab. No ces tseem tuaj sib tos sau npe kawm ntawv. Sau tag ces mam mus tsev na, kuv twb tsis tau sau, kuv coj kuv tub tuaj sau, ces tseem tos na. Tam sim no ces mus cuv npe los ces los su noj na. Los su noj ces tsis muaj dab tsi noj ces kuv pab txiv tub noj mij hlab xwb. Noj mij hlab xwb. Neb noj mij puas qab? Ib nyam ib kuas noj mij xwb na. Tshav kub kub tsis muaj tsi noj ces yuav mij hlab nyuam yaus noj xwb. Noj mij xwb na. Noj mij qab kawg thiab na, tav su los noj mij xwb. Qab tas tas li, sib txeeb noj mij tub tag thiab na.